Са дугӀо тоша пелца. Тхан хьоме лераме паччахь Рамзан Ахматович, сан цхьа чӀогӀа дехар дара хьоьга. ХӀара обращени сан хьоьга хӀун ю хьуна аьлчи, делахь, гӀалахь дӀаделлера оха заявлени. Кхечанхьа дӀаделлера оха заявлени. Цхьа сихо еш яц цара эцу гӀуллакхана. Суна чӀогӀа сихо ян леара, тахана ялхалгӀа ди ду, тахана ялх ди дӀадели сан йоӀ елла. 12 июня елла иза, 4-5 долчу хенахь. Тхо хаза, со цуьнан нана ю. Со хаза нехан санна шокехь йолуш, айса лелорг хӀун ду ца хууш, буьйсанна, Ӏаьржа лучу хенахь, 7 даьлла 8-гӀа сахьтехь иштта хан ю. Соьга телефон тухий, иштта сиха хьакхачахьара хьо, иштта хьан йоӀан Миланин вон хилла олий, со дӀакхойкхий дӀайоьду. Яхана со дӀакхаьччий, дӀадиллина кевнаш хуьлу, арахь адам хуьлу, кертахь адам хуьлу. И сан йоӀ Гуьмсехь, Дружбехь марехь ю. Цуьнан кхоъ бер ду. Уггар воккханиг 6 шо, цул тӀаьхьа 4 шо, цул тӀаьхьа 1 шо ах шо долуш йоӀ ю. Сан хьоьга цхьа доккха дехар дара, Рамзан Ахматович. Сан и йоӀ цара давлени хьалаяьлла цкъа олуш, юха ламаз тӀера чукхеттаелла цкъа олуш, массо а тайпанара дийца а дуьйцуш, буьйсанна 10 долчу хенахь и еллачу суьйранна, хӀинца тахана суьйранна ле и, буьйсанна 10 долчу хенахь и сан йоӀ цара дӀайоллехь кечйо. Со и кечйина яьллачу хенахь, и дӀахьаьжчина яьллачу хенахь, тӀаккха бен со хьажа чу ца йигна. ТӀаккха со чу яхчи, суна аьттехьа дагахь а дацара, юьхь тӀехь цунна хӀумма а ца хилчи, хӀумма а хир дац олий хетара суна. ТӀаккха юха а даго хьоьхура суна, везан Дела, ахь вано могуш дика лелаш ма яра, цхьа а хилла хӀума а ма дацара сан йоӀан. Цхьа ши-кхо ди даьккхинера цо эгӀина еана цӀахь. ТӀаккха ма-ннана хьаяийтахьара, хьаяийтахьара баьхна, ша тӀаьхьа йогӀур яра, хьаяийтахьара баьхча, дӀаяхийтинера ас ма-ннана тӀаьхьа а хӀоттийна и йоӀ. Цуьнан юкъехь кхоъ доьзалхо а волу дела, кхоъ бер жима хӀума а доцу дела, и эцу шина йоӀах къаьсттина чӀогӀа ялуш яцара и сан йоӀ. Сан йоӀ 23 шо ду. Жималлел, хазаллел сан йоӀ тоьхна е а йина, охьа а йиллина цуьнан цӀийндас. Военный балхахь ву бохуш, цхьа название ю оцу кӀентан, и кӀанта баш доггара лартӀи кӀант вац церан, и кӀант вацахьа, и кхо бер ду бохуш, чугӀертош яра ас и йоӀ. Сан цхьа доккха дехар дара хьоьга. Эцу гӀуллакхана хьажахьара хьо, эцу само яхьара ахь, хаза нехан санна холчухь ю-кх со. И сайн йоӀан хилларг хӀун ду ца хууш. И сайн йоӀ дакъа хьала а даьккхина, и сайн йоӀ дакъе экспертиза йина, и сайн йоӀан цхьа а тӀехь сакхт ду дац хьаьжна. Юха Гуьмсера хьаялийна хӀокху Аргунехь, Со Ӏачу метте дӀайолла а лаьара суна, цунна тӀехь еса оьшур долуш цхьа да а вац, цунна тӀера сагӀа доккхур долуш цхьа да а вац. Сан йоӀ къеделла жӀаьла санна, буьйсанна, суьйранна елча буьйсанна яхьа а яхьна, кешнашка а яхьна, дӀайоьлли цара. Со чӀогӀа цара динчунна реза а яц, цхьа а адам дац цара динчунна реза. ДӀасакхуьйсуш суьрташ ду хьуна, дӀасакхуьйсуш голосовойш ю хьуна. Церан агӀор берш бу хьуна дуьхьал бевлла, и бакъ дац бохуш. И цӀена бакъ ду шуна, со цуьнан нана а ю шуна. Дала ша тӀаьхьакхиайойла со эцу балхана, эцу кхоьллинчу Дала ша, Дала харц верг къайла ма гӀойла, я АллахӀ, Дела, везан Дела, ма харц лелаш ду-кх вайн дукха адам. Дала ларде вай харц леларх, везан Дела, ахь. Сан номер ю 8 928